Dwi'n meddwl yn bwysig i ddeud fatha, mae'n bwysig meddwl am pa ysgol da chi'n gyrru'ch plant iddyn nhw. Yeah. A hefyd, fel plant sydd wedi mabwysiadu, maen nhw'n cael first choice. So da chi'n mynd gorau gyrru nhw i'r ysgol agosa os dydw ddim yn ysgol lle da chi'n meddwl bod geith nhw'r help. So just put that one out there. Chi'n teimlo gaethoch chi digon o wybodaeth amser y proses matio gyda'r plant a pari bod lot o'r gwybodaeth wedi dod mas a beth oedd yn y cefndir galledd y mas yn development y plant? Ie, hwnna'n, allai bod yna'n oddech i ni, chos bod y genod mor ifanc yn dod at ni. Oedd yna lot o bethau, dydyn nhw ddim yn siarad eto, dydyn nhw. So allai, gawson ni lot o mae hwn yn debygol o ddigwydd, neu dyma di'r hanes a dyma be all ddigwydd, fel ti'n sôn am yr unknowns ma. So dwi'n meddwl oedd gymaint o wybodaeth oedd yn bosib i ni gael, fel o'n i'n deud, oedd gennym ni'r rhestr eang iawn o cwestiynau. Ond dos y modd gwybod nag oes, ac un o'r pethau efo attachment a fetal alcohol o falle ydy, mae pethau'n gallu dod allan ar stages gwahanol, so alla tua 8 oed neu 12 oed, alla fod problemau rhifedd, neu bod math o bethau. So dwi'n meddwl, os ydych chi'n mynd i mabwysiadu, mae rhaid i chi ddeall. Mae'n wastad unknown. Ie, a mewn ffordd, mae hwnna jyst mewn bywyd yn dydy. Wel, ond ti'n dweud, os ydych chi'n cael plentyn enedigol, mae dal cwestiynau dros sut mae'r plentyn yna mynd i ddatblygu, os oes yna broblem. Ti'n gwybod, Mae jyst y tebygrwydd yn lot uwch yn dydy o ran efo plant sydd wedi bod drwy trauma, bod ti'n debygol iawn o gael rhyw fath o elfen o Angenion Ychwanegol. Ie. A un peth byddwn ni'n dweud amdano'r ysgol, maen nhw yn gryndo, maen nhw'n cael pethau'n iawn bob tro, ond fi wastad yn cael y cyfrinau i trafod gyda nhw. Nawr maen nhw'n ffono'n ni lan cyn bod nhw'n neud unrhyw penderfyniad ar beth. Ond mae'n fi'n gweithio'r ddoi ffordd. A i cael nhw, just dealltwriaeth o popeth efo. Maen nhw'n treulio gymaint amser efo'r plant, mae'n bron iawn yn treulio mwy amser yn ysgol nag efo ni'n, dydy? Dar ni'n ddiweddar, mae'r genod yn mynd o meithrin i dosbarth derbyn. Mae ar yr un safle, ond nath nhw'n neud rhyw fath o transition, ac oedd un o'r genod ddim di ymdopi'n dda iawn efo hwnna, ac chwarae teg i'r ysgol, nath nhw ffonio ni'n syth bin, neu galw ni fewn ar pan oedden ni'n pigo nhw fyny, a jyst dweud, ni'n mynd siŵr os ydy mynd i ymdopi efo hwn. Dyma beth ni'n mynd i wneud amdano fo, di hwnna'n oce efo chi. Mynd yn dda, di. Yndi, a just gallu, mewn ffordd, just bod yn partneriaeth a gweithio fo'n gilydd rownd efo. Mae 3 stori gwahanol, dy ti'n mynd yn hwnna, dy ti'n mynd gweld. Wel, siwr ti, a plant yn hynach hefyd, siwr ti'n gweld... So mae'r ysgol, dwi'n meddwl yn bwysig i ddeud fatha, mae'n bwysig meddwl am pa ysgol da chi'n gyrru'ch plant iddyn nhw. A hefyd, fel plant sydd wedi mabwysiadu, maen nhw'n cael first choice. So da chi'n mynd gorau gyrru nhw i'r ysgol agosa os dydw ddim yn ysgol lle da chi'n meddwl bod geith nhw'r help. So just put that one out there. Mae'r genod yn yr ysgol, a mae'r ysgol lle maen nhw rwan, dwi ddim, pan nath yr hynna symud yna'n blwyddyn 4, ac yn syth oedden nhw yn gweld fod na rhywbeth wahanol. Oedden nhw'n gwybod sut i siarad gyda fi, o'n i'n hwyr yn codi yr hynna i fyny'r ysgol yn diwrnod, ac o'n i'n di cyfarfod athrawes dosbarth i eto, achos mae'n ysgol fach, mae di mynd ysgol fach i ysgol fawr. Ac nath i just dechrau siarad lyflu gyda fi'n dweud, oes na rhywbeth yn bod gyda hi a pethau fel yna. Wel, meddwl fi, a dechrau siarad, a wedyn dyma hi'n dweud, dwi'n credu fod gen i dyslexia, ac o'n i'n dweud, wel, dwi'n credu fod gen i dyslexia hefyd, ond dwi ddim, o'n i'n gallu cael neb i wrando arno fi cyn hyn. Felly nath yr ysgol bod yn wych, yn syth ar ôl cael yr asesiad, nath o dweud, mae dyslexia hi'n gwahanol i dyslexia arferol, a dwi'n credu fod hynna'n neud efo'r attachment. Unwaith mae'n teimlo'n cyfforddus mewn sefyllfa, mae'n mwy thebygol i trio gweithio, a mae'n trio gorau glas. A da ni wastad i dweud hynna wrth plant ni.
dim ots pa gradd da chi'n cael, achos da ni'n gwybod, falle bydd nhw'n gallu cael y graddau mae pobl eraill yn cael, ond da ni wastad yn dweud plant ni, trio'ch gorau ydy'r peth pwysig, achos mae hynna'n mynd i cario ymlaen gyda chi wrth i chi tyfu fyny, fod chi wedi trio gwneud rhywbeth. Mae hynna'n mawr iddyn nhw arbennu hun, heb lawn trio cael gradd. Bod i'r pwysau off ysbryd nhw. Just trio gorau. Dych chi ffindio, mae gat ysgol yn lle diddorol, yn dydi? A dwi'n meddwl, dwi wedi gorfod cael ambell air efo fi fy hun ynglyn â faint mae barn pobl eraill yn effeithio arno fi, dwi'n meddwl. Achos yn amlwg, fedrwn ni gael trafodaethau efo athrawon a teulu'n hunain, ond mae rhieni pobl eraill, allan nhw ddim deall pam, maen nhw'n galw gwawr rhan eto i siarad efo'r athrawes, pam bo hynny neu rhywbeth. Mae hwnna'n rhywbeth dwi'n sicr di gorfod, fel dwi'n dweud, cael gair efo fi fy hun, just dweud, diolch bwys na di, yn ffôn, diolch bwys. Ond fel Ry'n, yr beth bwysig i ni yw bod yr ymlyniad na, yr attachment, na'r peth fwy o pwysig, a mae'r addysg yn dod... A just derbyn y plant yn man nhw. Fel ti'n gweud, deith popeth fel mae'n bod. A suppose mae'r cwricwlwm newydd yn symud y ffocws yn dydi. Ydy. Oddi wrth hwnna efo mwy o ffocws ar themau yn hytrach na cyrraedd pwynt yn nod. Ac bod pob blentyn yn wahanol, a mae hwnna'n rhywbeth sydd yn... Mynd i fod yn gobeithio. Gobeithio yn peth rili da yn dydi, ac yn enwedig bod yna mwy o ffocws ar iechyd meddwl ac yr golwg mwy llawn ar blentyn yn de. A fod o'n, am yr plentyn yn lle dosbarth, de, falle trio helpu'r plentyn. So, gobeithio hynna helpu chi bach fwy efo plant sydd gyda'r... A dim graddau ydy'r peth sy'n gwneud ti'n dda yn bywyd nag ond sut wyt ti'n ymdopi mewn bywyd, sut wyt ti'n gwneud perthnasau, wyt ti'n hapus, wyt ti'n garedig.